retrouve pour une vidéo d'un coffret Ronflex GX. Alors c'est les nouvelles cartes dans Soleil et Lune. Donc on l'ouvre. Donc j'ouvre 2 boosters et pour une prochaine vidéo 2 boosters. Voilà. Voilà. Attention à la carte parce que la carte Jumbo GX. Voilà. Donc voilà. Voilà la grande carte Jumbo. Elle est belle, hein. Full art. Si c'est ça. Donc le golden line de la petite carte. Les 4 boosters, vous voulez dire, je vais ouvrir je vais choisir E2, Tortank et Yveltal Turbo pour la prochaine vidéo. Voilà. Donc la petite carte vraiment belle et une autre carte normale en brillant, donc en rare reverse. Attention parce que c'est l'ancien. Donc le code online, voilà, code online, carte Pokémon. Alors on a Flamboust, Nidoran, Wistigram, Tarnior, Funicir, Anorite, Chape-en-Feu, l'énergie. Oh, Yveltal Turbo. Yveltal Turbo. Oh, Yveltal Turbo. Yeah, j'ai Yveltal Turbo. En plus déjà que j'avais un Xerneas Turbo. Ah, je fais attention. Oh, je la pose de côté. Après, on a Volcanion. Pour le premier booster en turbo. Yeah! Alors, le deuxième booster. Voilà. Line. 1, 2, 3, 1, 2. On commence avec un Chinipan. Une énergie. Oh, une Magikarp. Je l'avais jamais eu, Magikarp. Otaria. Titar. Conconfort. Potion. Lien spirituel Florizard. Salamèche en rare reverse. Et Arcana en rare. Pour celui-là, on a eu un Magikarp et un Arcana. C'est la fin de cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. N'hésitez pas à mettre des gros pouces bleus, à liker et à vous abonner si ce n'est pas encore fait. Bisous.